Selamat pagi guys. Kemarin daerah sini sudah saya survei guys. Ini habis dibajak. Sawahnya tinggal ini doang. Tinggal 2 kotak cuman panjang. Sebelah sana udah dibajak. Tuh lagi ada yang bajak sawah. Nggak nyampe guys HP-nya guys. Ada mandar, trinil, burcet. Sikat aja, rencana mau hunting burung mandar. Ini masih berangkat pagi tadi guys. Nggak pakai kamu guys, pakai sarung guys. Nih unitnya guys. Mudah-mudahan bisa poin. Udah guys, lanjut aja guys. Kita lanjut hunting-hunting guys. Oh ini bapak lagi angun bebek guys. Oke, lanjut. Selamat pagi, selamat beraktivitas. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Poin.
Alhamdulillah. Kita ambil guys. Wah, jauh sekali. Dua dot. Nomor 2. Tadi di sebelah sini guys, cari dulu guys, soalnya burung mandar agak kuat kayak ruak-ruak. Pas jatuh dia masih lari. Oh, ada lagi guys, bentar guys. Poin guys, deket. Kita taruh dulu. Sangat dekat sekali. Tuh ya guys, mbaknya dari sana tuh senapannya, lumayan dekat. Mandarwati. Oke, lanjut. Ya, almarhum dia tinggal satu. Satunya mana? Alhamdulillah. Masa ini jauh guys, gak kelihatan guys. Ini ya satunya. Oh bukan guys, 2 ekor tadi di sini guys. Biarin dulu. Jauh bener, jauh ini guys.
Kena dia. Jauh guys. Ini guys, gak bisa koreksi guys, gak punya rewinder guys. Selesai belum? Sini 2 ekor tadi. Jauh guys, jauh banget guys. Udah kita jemput aja guys. Bawa senapan guys.